Amreng constituency jirikindeng Ps Keparlo Rongmili Arong along non puanta Tovar keme cheleng longle. Laposon si labangso arong Tovar lapen langka wejok haladagar daratun kisungna. Lasi bangso Tovar barla porahut kacheleng jiaphan akasiksak thidung binong. Ajak keding pikali bonsita kisu kachelang jiaphan pura. Hospital an kepale jiaphan hemkonglong lapen bait ansitame damung in. Lasi Amreng MSC akihai pi urina tirang pi lapen karbeng long autonomous council kechari bom akihai Dr. Tuliram Ronghang lapen kethe kedingatum nang chelang ponasonte mesenji pusi haladagaratum kaiketa kaning report non ke doboma BGP sor karpen thangnatta labang sorong aphan development awelan lapen labang sorong along hospital mate kisu kachelang hemdu lapen school church hehuis tamedu lapen la sorong aphan kijun alang mate supply alang ki pipon chi aphan pura hemthe kubalong nang som krai mate nang ki e krai archok ki kopia phan lone pusi haladagara tu kaiketa ngripo athe nang ki som ki archi ding piklo sita non puanta bangso lang imuta chusok long lelang lapen jun long lelang lasi lai huya saya bang prabjin pen nang chiklempon petang asonte mesenji athe non ning krenga porahut kijun jiaphan lang kachusok jiaphan akasiksak thidung binong e don near ringwell mate lang tuk sidam ke thep et pen hadong chan langroi an kwansi chusok dam unwerpo lapen Tovar stame ajak keding pikali kilometer isianta kiduma kawema lapen bang sorong lake atok laputakali jirikindeng town Keparlo along amat lasi prabjin pen labang so Tovar stame Semarpon et asonte mesenji lapen haladagaratum ake jok 1 2G jirikindeng pen Carmel